Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Awe ta un privilegio pa komuniká ku e gran famia riba nos salud mental den un tempu manera esaki. Situacion di e pandemia tin un cambio drastico den nos bida. Apesar di tur cos, nos salud mental. Mi ke bisa bo cu nos salud mental ta mas importante cu nos salud fisica. Caminda e salud fisica tin hopi influencia riba nos salud mental. Ta importante tambe cu den e tempo aki e distancia social pa mantene contacto telefonico cu otro, a pesar di e distancia social. Ta importante pa nos tuma tempu pa nos mes i tuma un pousa den nos bida. Mi ke bisa bo, kerido oyente, ku awe a toka mi e kapítulo sinku di e buki di Hermana White ku yama Servisio Kristian. Den e kapítulo sinku aki tin e parti di Iglesia komo sentro di edukashon. Ta p'esei mi ke enfatisá riba e edukashon di nos salud mental, nos salud pa komuniká ku otro, nos salud sosial, pero di un manera espesial ku durante e pandemia aki, Apesar ku tin hofi hopi infodemia ta bai rònt, ta yena nos mente i nos telefònnan ku notisia di Covid diesnuebe. Apesar di tur e notisianan ei, ta bon pa nos dediká tempu i para ketu un ratu na nos edukashon spiritual. I e mesun notisia ku kisas nos a tende meinta, tin bia nos ta bolbe tende ripití anochi, ku e intenshon ku kada un bia ku e wòrdu ripití mas e wòrdu zoná, ta pa nos tum'el na práktika. Pero bo tabata sa ku sinta demasiado dilanti e television pa tende notisianan, kisas negativo òf positivo, pero dediká tantu tempu periodo largu asina por afektá nos salud mental. Ta p'esei schedule bo mes un ratu for di e television y for di dilanti di e computer. Dis pa duna un espacio, un stop na e appnan cu ta drenta. Na cambia bo estilo di dia di bida pa e dia ei. Ta resulta ku pasobra bo ta sinta tantu tempu dilanti televishon, mi sa kila yega di pasa bo sintando tantu, ora bo bai lanta bo ta sinti manera un kram. Interesante ta ku duna e app un pousa, duna e computer un pousa, kambia di rutina un tiki, pasobra si bo no duna nan un pousa, nan si no ta duna bo pousa. Anto mas kos no sinka den nos mente den e karentena aki por afektá bo si bo hasiel sin kambia di rutina. Sali kana un tiki si bo ta keda demasiado paden, sigurá bo mes. ku bo ta hasi ehersisio, move un tiki ku bo por kansa bo kurpa di tal manera ku bo ta sinti ku bo a move riba e dia ei. Tuma tempu na bo mes. Ta sigur ku bo ta kuida bo mes. Wak e kosnan ku abo por kontrolá. Praktiká pasenshi. Desplegá aktividat positivo. Desplegá aktitutnan positivo. Kòrda riba esunnan den nesesidat. Mi ke bisa ku den nos bida tin hopi manera pa bo wòrdu eduká. Den iglesia aktualmente nos tin un plan ku yama Señor Transformá Mi. I den e plan di Señor Transformá Mi ei tin un parti ku ta bisa pa nos wòrdu transformá Mi tin ku hasiele ku mi mes i despues mi tin ku hasiele pa otronan. Den e buki Servisio Kristian, e ta hiba mi na e kapítulo sinku, kaminda e ta bisa e iglesia komo sentro di edukashon. Anto, komo e ta parti di iglesia di sentro di edukashon, mi ke bisa bo ruman i oyente, ora nos eksplorá i siña ta un manera ideal pa nos por komprondé loke nos ta siña eksplorando, buskando mas ayá. Anto ora mi siña ku mi wòrdu transformá, mi eksplorá, mi ta konektá i djeiná mi ta kompartí. Loke mi ke hasi awe nochi, oyente, loke m'a siña, mi ke kompartí ku kada unu di boso. Den e plan ku ta e sinku komponentenan prinsipal di Señor Transformá Mi. Hermana White ta bisa, Un bida sin meta ta un morto na bida. Den e literatura Review and Herald di bintinuebe di juli diesocho ochenta i kuater, nos ruman White a bisa un palabra kla, E mente mester ta amplio den e temanan relacioná cu interes eterno. Esaki ta faborecé e salud di e curpa i e mente. Ta p'esei, ora nos bisa cu iglesia ta e centro di educacion, Dios ta spera cu su iglesia ta discipliná i ta prepará su miembronan pa e obra di iluminá e mundu. Mester duna edukashon. I manera m'a bisa promé, e edukashon ei ora mi siñ'el ta bon pa mi kompartí, asina nos tur ta bira sabí. Pa uso di e talento aki ku mi haña pa eduká otronan, lo desaroyá hòmbernan ku lo ta prepará pa okupá posisionnan di konfiansa i di influensia pa sostené prinsipionan puru i sin kontaminashon. Asina nan por realisá hopi kos bon pa e Maestro. Joya di Testimonio, tomo tres, página 65, ta papia di esaki. E ta sigui bisa ku Hermana White ta enfatisá den e kapítulo sinku, kada obrero mester ta inteligente i kapas, anto lo e por presentá un manera amplio i haltu e bèrdat manera ta den Hesus. E ta sigui enfatisá ku no mester tin tardansa den e esfuersonan bon planiá pa eduká e miembronan di iglesia. Ki kaminda Hoya di Testimonio tomo nuebe e biaha aki, página 119 ta enfatisá riba esaki. Ta p'esei, e yudansa mas grandi ku por duna na nos pueblo ta konsistí na señansanan kon traha pa Dios. I pa konfia den esaki, nos no mester tin e konfiansa kompletu den e ministernan. Mi ta ripití, e yudansa mas grandi ku nos por duna nos pueblo ta konsistí na señansanan kon traha pa Dios i pa konfia den dje i no den e ministernan. Kos grandi! Joya di Testimonio tomo tres, página 82. Skucha esaki awor, E rumannan ta tende hopi sermon, pero e si pero a siña, sorry, nan kon pa traha pa esnan ken Cristo a muri? A wòrdu proponé i presentá na nan algun ramo di trabou di kual manera ku kada un a mira e nesesidat di tuma parti den e obra? Gran pregunta. Ta p'esei no mester tin tardansa den e esfuerso kon pa plania pa eduká miembronan di e iglesia. Ta pa edukashon i eksperensia komo ku e hende mester ta kapasitá pa enfrentá na tur emergensia ku por surgi. I mester hasi plannan sabí pa pone kada un den nan debido esfera ku e fin pa optené un eksperensia ku lo abilitá nan pa hiba responsabilidatnan. Ta p'esei e edukashon pa adelanto di Dios su obra, segun Testimonio, tomo nuebe, página 221, e edukashon i eksperensia komo ku e hende mester ta kapasitá pa enfrentá tur emergensia, mester wòrdu hasí i planiá na un manera adekuá pa kada miembro di iglesia. Hopi lo traha ku smak si siña nan kon pa kuminsá. Interesante e parti aki. Nan mester wòrdu introdusí i animá, instruí, sorry. Nan mester wòrdu instruí i animá. Kada iglesia mester ta un skol práktiko pa obreronan kristian. Miembronan mester siña duna estudio bíbliko, kon pa dirigí i siña lès di Sabaskol, kon pa ouksiliá e hende pober, kon pa kuida e hende malu, kon pa traha na fabor di esnan no kombertí. Mester tin skol di higiena, skolnan di kushinamentu, klas di diferente rango di promé ouksilio kristian. Ta detayenan ku hopi iglesia ta hasiendo kaba. Ta detayenan ku hopi biaha nos ta haña den klupnan di patvenderij pa honor pa tur esakinan ku Iglesia Adventista a kuminsá hasi esaki for di e mucha chikitu te ora e hende bira grandi. Ta p'esei mester tin no solamente señansanan teorétiko sino trabounan práktiko bou di direkshon di instruktornan eksperensiá. Trahando den e pueblo por siña di e bon ehèmpel ku ta bal mas ku hopi palabra. Ministerio di Kurashon. Página 139 ta papia di esei. Ta p'esei, komo den e tempu di enseñansa, den e tempu di edukashon, iglesia mester bira un iglesia misionero. Mester hasi mas esfuerso pa siña e hende e prinsipio di reforma na fabor di salud. Mester introdusí lèsnan di kushina pa duna e famianan instrukshon tokante e arte di prepará kumindanan saludabel. E hende hóben i esnan di edat mester siña kushiná mas simpel. Joya di Testimonio ta enfatisá, Kaminda Hermana White ta bisa, Den tur lugá kaminda ku e bèrdat ta wòrdu presentá, mester siña hende prepará alimentonan mas simpel i ku smak. E ta sigui enfatisá, Mester demostrá ku un reglamentu nutritivo por wòrdu alkansá sin hasi uso di karni. Interesante. Ta p'esei kada un lugá ku tin un iglesia mester duna instrukshonnan dilanti di preparacion di alimentonan simpel i sano riba gastu di esnan ku ta deseá di biba di akuerdo ku e prinsipionan di salud. Obrero Evangéliko, página 375, ta bisa, E miembronan di iglesia mester komuniká e abitantenan den su bisindario e lus ku nan a risibí tokante di e tema di salud. Interesante ku Edukando un Pueblo, manera e kapítulo aki ta bisa, komo iglesia ta e sentro di edukashon, e tempu di enseñansa, e tempu di edukashon awor aki den e parti di kuarentena tin ocho remedinan natural ku ta na nos disposishon. Bo no tin ku gasta nada. E promé remedi ta lus di solo. Nos tin e bendishon ku nos tin e lus di solo tur dia. E ta mata mikrobionan, e ta fortifiká e wesunan. Algun di e kosnan ku e lus di solo por hasi na nos fabor. E di dos, E di dos remedi, e dieta original, Beibel ta bisa, ta konsistí di fruta, berdura, grano i nechi. I ora nos mantené nos mes na esei, e ta kumbiní nos den nos bida mas saludabel i un bida mas edukativo. E di tres, ehersisio. E ta alivia stress, rebaha kolesterol, ta algun di e kosnan ku ta na nos fabor den e ocho remedinan natural. E di kuater, deskanso. Soño ta esensial pa mantené un mente bon balansá. Kòrda bon ku Dios a duna nos momentu pa tur kos. Tin ora pa drumi, tin ora pa lanta i tin ora pa hasi tur e kosnan. Pero rekomendabel ta pa ocho ora nos traha, ocho ora drumi i ocho ora pa hasi loke nos ke. Tene kuenta ku e deskanso ta hopi importante den nos bida, vooral ora ta trata di nos salud mental. E di sinku punto ta e konfiansa, kaminda ku konfiansa nos por gana hopi kos, pero un kos sigur ta ku e strès emoshonal por kousa enfermedat físiko. Ta p'esei Salmo 55, 22 ta bisa, Tira bo karganan riba Señor, E lo sostené bo. E di seis punto ta e temperansia, moderacion, nada di mas no ta bon. E meta di un bon bida, di un bida temperante, ta di alkansá e tòp di e bienestar físiko, mental i emoshonal. E di shete punto, airu puru ku ta na nos disposishon, un bon ventilashon den e kamber por skapa henter e famia di enfermedat. Ratu ratu habri e bentananan laga e solo di mainta drenta, laga e solo penetrá den nos kamber. I e ocho punto, e di ocho punto ta e awa. No e último, ménos importante, pero mi ke bisa bo ku ocho glas di awa pa dia ta hopi importante pa nos kurpa, pasobra nos kurpa mester di awa pa hasi limpiesa i fria su mes. Ku esaki, mi kier a presentá e ocho remedinan natural ku tabata preskribí for di den prinsipio pa nos. Nan ta na nos disposishon grátis pa nos por biba salud. Sinti strès den karentena ta un aktitut normal den e tempu manera esaki. Lo bo sinti gana di drumi mas, buska mas kos di kome kada ratu, pero ta importante pa den karentena papia ku bo famia, amigu òf djis konta kon bo ta sinti riba e dia ei. Komuniká ku otro. Por fabor, no app òf atendé mensahenan di kòmpiuter òf medianan sosial promé ku tur kos mainta. Mi ke rekomendá bo, kerido oyente, biba un bida di agradisimentu. Gradisí Dios. Atendé ku motivashonnan ku ta duna speransa. Kier men, mi rekomendashon ta pa un mihó salud mental, nos tin ku kuminsá nos dia ku Dios. Kuminsá bo dia ku kosnan positivo. Moises, den e enseñansa, den e edukashon, Moises komo un misionero di iglesia, tambe na un momentu dado, kisas el a ñe den su kuarentena, anto Moises tabata destiná pa e trono di Egipto, pero Dios no por a sak'é for di e korte di e rei pa hasi e obra ku e tabata reservá, e tabata tin reservá p'e. Únikamente ora ku el a pasa den kuarenta aña komo pastor fiel, el a wòrdu mandá pa libra su pueblo. Bo ta haña otro ehèmpel den Beibel. Gideon a wòrdu tumá di e periodo pa el a bira instrument den e man di Dios pa libra e ehérsito di Israel. Bo tin Eliseo a wòrdu yamá pa bandoná e plugmentu di tera pa kumpli ku e òrdu di Dios. Amos tabata plugdó i kultivadó di tera ora Dios a dun'é un mensahe pa e proklamá. Awe, Dios ta yama ami ku bo. Nos a wòrdu yamá for di diferente sektor pa por tin un mensahe pa proklamá na e pueblo ku Kristu ta bini pronto. Tur esnan ku a bira kolaboradornan di Kristu lo tin ku hasi hopi trabou duru i desagradabel, i nan lèsnan di instrukshon mester wòrdu eligí ku sabiduria i adaptá na nan karakter propio i na e obranan e obra ku nan mester hasi. Obrero Evangéliko, página 347 i 348. E kapítulo sinku di e buki Servisio Kristian ta sigui bisa ku kada unu di nos komo miembronan. di iglesia mester wòrdu instruí di tal manera pa dediká nos tempu pa gana alma pa Kristu. E ta sigui sita, Nos tin di lanta i komprondé nos deber. Nos ku ta enkargá ku e tou di Kristu di pone hopi almanan na trabou. Nos no mester deskuidá niun solo oportunidat pa prepará nos mes inteligentemente pa traha pa Dios. Hermana White ta sigui bisa ku nos bida ta un bida ku e ta tene kuenta kuné. Nos salud, den e manual di bida ku ta den Beibel, den Éksodo diesinku, versíkulo bintiseis, i e ta bisa, I el a bisa, Si bo skucha atentamente na e bos di señor bo Dios, i hasi loke ta korekto den su bista, i duna oido na su mandamentunan, i warda tur su statutonan, ningun di e malesanan ku mi a pone riba e egipsionan lo mi pone riba bo, pasobra ami, señor, ta bo sanador. Éksodo diesinku, versíkulo bintiseis. Ta p'esei Daniel den su oracion tabata un un oracion di intercesion. Daniel su oracion tabata unu di intercesion. Daniel nuebe tres ta bisa, Caminda Daniel a busca Señor dor di oracion, supli den suplica y yunamentu. Nos a peca, nos a rebeldiá, nos a bandoná bo mandamentunan, nos no a skucha na bo predikadó i profetanan, nos ta yen di bèrgwensa. Orashon di Daniel. Moisés su orashon tabata diferente, pero ku e mesun efoke, Pakiko bo ta rabiá kontra e pueblo ku bo mes a saka for di Egipto? Elías su oracion. Elías a saka bou te na suela ku oracion ferviente shete biaha ku fe. Pa nos sinta wak, e manual di bida ta hiba nos na nos salud spiritual. E ta hiba nos na oracionnan di Daniel, na oracion di Moises, na oracion di Eliseo, na loke cada uno di nos por pensa i hasi, kisas na nos manera, pero awe e manual di salud ta puntra bo, Kua ta bo oracion sincero pa ku Dios? Kua ta bo dedikacion sincero pa loke e Palabra ta bisa, pa loke nos lo bai practica den e Palabra? Interesante ta ku e manual di bida ta siña nos kon pa deal ku otro, kon pa papia ku otro i kon pa atendé ku Dios. Ta p'esei, komo bon suidadano, nos filosofia ta nos manera di papia. Kon pa papia ku otro den amor pa kada unu di nos por risibí bendishon. Nos sikologia, nos mente positivo, nos teologia, nos asuntunan di Dios, nos sosiologia, nos forma di atendé ku otro, nos lei, e lei di étika, manera bo kier pa trata bo, trata otro. Awe tin un lei di distansia, pero no laga e lei di distansia aki pone ku nos ta stima otro ménos. Tene distansia, pero stima otro di kurason. Mi ke terminá ku e palabranan di e manual di bida, e manual di salud, kaminda ta bisa, Santiago tres i e versíkulo diesnuebe ta bisa, Ma e sabiduria di ariba primeramente ta puru, despues pasífiko, suave i rasonabel, yen di misericordia i bon fruta, imparcial, sin hipocresia. Ta p'esei, awe, den nos les di educacion na e iglesia, mi ke motiva cada uno di nos pa biba un bida dedica. Pa biba un bida di akuerdo Dios su boluntat, pasobra kada unu di nos mester hasi esfuerso pa siña e prinsipionan di reforma pro salud ku ta na nos fabor. Nos mester introdusí kada detaye pa e mehor forma ku nos por mira ku e hende ku nos ta siña a bai dilanti. Kòrda den e kuarentena tene pasenshi ku e muchanan. Tin bia nan por sinti nan mes laf, asta rabiá, pero mustra nan e bon ehèmpel. Mas importante ta mustra nan kalmu i pasenshi. Kuida di nos grandinan. Splika nan dikon mester keda den kas. Importante ta pa splika nan ku pasenshi, pasobra tene kuenta ku un dia nos tambe lo bira grandi. Trata nos grandinan ku amor, rèspèt i pasenshi, i ku Dios por bendishoná nos ku e edukashon di awenochi i ku kada unu di nos por komprondé ku apesar di tur kos ku por pasa, nos Dios ta bou di kontròl. Nos Dios tin tin e kontròl i nos Dios ta preokupá pa kada unu di nos. Laga nos hasi un palabra di oracion. Señor nos Dios, awe nochi di un manera especial nos ke pidi Bo na prome lugar pordon pa nos faltanan asina cu nos oracionnan por wordo scucha. Na es momentonan aki nos ke pidi Bo un bendicion pa cada oyente. Nos ke pidi Bo un bendicion pa Corsou. Pero di un manera especial bendiciona Dòkter Izzy Gerstenbluth y su team pa e bunita trabou cu nan ta haci na fabor di e sociedad. Danki pa dunele sabidoria, danki pa dunele salud y danki pa proteha kada uno di nos. Y segun cu nos ta biba, nos por corda cu apesar di tur cos, nos Dios ta keda un bon Dios. Sigui bo bendiciona cada persona riba e baranca aki, pero di un manera especial bendiciona nos gobierno y cu cada decision cu nan ta tuma por ta na favorabel di cada uno di nos. Den e dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida.